Amo hai khaino dal bidal oro chini sub zonal chairman, zonal chairman Bipul Debbarma ni takhuk bobo tongo. Tai oro je Chandipuro batainai chini takhuk okora Ranjan Sinha mohodoya, bo mohodoi bobo sok paijak chini oro. Tai amo hai khlaino ang jotoni sinimung tai ang aswk saliya, jotono sinimung di manliya, hai phano Tipra Mothani wings ni wngwi central wngthung, district wngthung, block wngthung, joto phai manjaknai, TWF ni wngwi central, district, block, amo hai khlaiwi YTF ni wngwi bo district, central, block jotono no ani khapangni hamjakma tei chobani chibai yapharwi ang kisisa jora naharnai. Tamni bagwi hinba tabuk chwng je nugwi tongmani, nugwi choliwi tongmani a kokrokno se ang kisa sanani thangnai. Miya o ani 45 constituency o bo haino kaisa khnaka BJP o Tipra Mothani joining rikha, borok kaisa wrong message yakarkha je 171 jona Tipra Mothani wngwi BJP o joining rikha hinwi khnaka. Khnamani yagulo media ni bisingtwi, tarpore ani a area ni borok rokno sunghorkha. Sunghormani le jottoi khorok ba se thango Tipra Mothani BJP o hinwi chwng khnawi mankha. Phiyaba o je thangnai borok rok, thangnai panbua bisingo jephru o bulai toklai wngphru o bua swbaijagwi BJP rok bai bwjaknai borokno chwng tini hospital o chini oroni MDC chini Birendra sir bo thangjak, thangwi naijak, borokno twiwi borokno court kachari joto tuku thana police joto kisu khlaimani yagulo phano borok tini Tipra Mothano yakarwi borok tini BJP o thango. Ang abono sanani muchungo, ei area o bo ang phai khnawi mankha, miyani salo BJP o joining khlaio hinwi chini Tiprasarok. Chwng oro achuk tutui salaimani, tini buini dophani borok wngwi chwngno sungo je norokni Tiprasarok tamo wngwi tini BJP khlai tonglai Tipra Motha yakarwi hinwi. Belai kheno kha nango, belai kheno khairokma singcha hai wngjago borokno, tamni bagwi hinba borok buini wtwng wtwng swi hai khe khitung khitung wngna bagwi se aro thangwi tongo takhuk tei bukhukrok. Tini Tipra Motha o phaiwi bubagrani bisingtwi khlaiwi aro aswk man sorman achuk khamplai manwi tongmani buini area o, buini jaga o thangwi nono achuk khamplai rinai. Nugwi tongo norokni aroni local borok rok bo baksa je nongkhornai rok sini dam phano kwrwi wngwi tongo tabuksa jorao. Aboni bagwino ang sanani muchungo, chwng tabukbo je tongnai rok, chwng mairung maichlam saijak hai khlaiwi chwng tongo. Tini je oro je bazar soba o je sok painai rok, norok jottono bubagrano hamjago. Chini hamjakmung kaisa se, chini naharmung kaisa se, chini bubagra, chini ha tai dophani bagwi, bini sompoti phalwi chwngno vote contest khlai rikha, norok jotono sio nugwi tongo. Abo siniya, aswk hamya chaya, aswk corona ni pandemic ni time rogo chini borok rok phaiwi manya phatar hasteni, tini train reservation khlaiwi tubumani tongo. Emonki thangnai incident je Manipur ni incident o tini BJP ni chini CM Doctor Manik Saha ji bo tubukha bini wanjwi bodol ni borok no simi khlaiwi saywi bo tini Manipur ni borok no flight bai tubuo, phiyaba ani Tiprasa rok hwnkhe ma phaiya. Abono kaisa haino chini bubagra kha nangjagwi flight booking khlaiwi borokno naharmani norok jotono nugwi tongo. Tamo khlaiya tongkha chini bagwi, chini dophani bagwi. Tini sak jorao bo tini rangchakni wayingo khiljagwi thuwi tongnani jora. Phiyaba bo chwngno hamjagwi, chwngno khairokjagwi chini bagwi tini fight khlaiwi tongo. Abono chwng tamo wngwi kha logwi kha soiwi manya wngnai. 70 75 bosor dhoriya chwng satokjagwi pitokjagwi tini chwng aswk jora twi phaio. Tai kisani bagwi bubagrani kok khnawi chwng naisingwi tongwi malailiya. Ang abono kok kwcharna muchungo o Ponchom Nagar tini oro duita bisi, Mailung bisi tai Singibil bisi ni kainwi bisi miliwi oro bazar soba wngo. Je phainairokno ang kok kwcharnani muchungo, tai tini aro teibo phai manjak phaikha chini BC chairman rok, BC ni monitoring committee rok bo phaijak, borokno bo haino hai ani khapangni hamjakma yapharnani muchungo ang. Tamni bagwi hinba chwng high level o simi kasawi kasawi saka saka samung khlaima bai wngya. Chini grassroot level, chini BC level rok kwrak wngwi chwng jodi primary level ni simi chwng kasawi manya hwnkhe chini songothon kuno dino chwng kwrak wngwi manglak. Aboni bagwino chwng poila hwnkhe chini nok no se chwng kwrak ma khlainai. Chwng sak sak bektigoto chini sak baithangno chwng swkang soi soi khlaiwi chwng ma bwsanai. Aboni yagulo se nwng borokni bagwi, dophani bagwi, jatini bagwi nwng samung khlaiwi mannai takhuk tei bukhukrok, ma rok, pha rok. Ang abono sanani muchungo, chwng chini primary level rokno tabuk bubagrani dagijakmani bisingtwi khlaiwi August masni 15 tarikni bisingtwi khlaiwi bisingono chwng bebak kwtal khlai committee reform khailainani digi thanglai tonglaio. Aboni bagwino jani jani area ni borok, jani jani BC chairman rok saimannai, bo borok samung khlainai, bo borok ongkhornai, bo borok ongkhorya, bo borok khariwi samung khlainai. Chwng tabuk amo hai borokno rutugwi ma tikhlai lainai, rutugmani yagulo chwng tabuk kwrak khlaiwi tolani simi chini jottoni samung tongo. Tamoni bagwi hinba chini samung chini khlai phai hinwi chwng khlainani abo se chini kotor kok. Tai ang sanani muchungo haino hai tabuk sa jorao je kwbangma viral wngwi tongbaimani, biswas khlaiwi ang sanani muchungo chini Reboti Mohan Tripura je MP, bo thangnai sapta 10 din swkang je kaisa Tiprasa area o thangwi bo kaisa bazar soba khlaimani jagao bo sao, Tipra Motha kwrwi kha, Tipra Motha bai kha, Tipra Motha, Tipra Motha sal thugwino baiwi tongo hwnwi sao. Phiya ba khoroksa khoroknwi thangmani hwnkhe na 100, 150 hwnwi borok phunugo, phunugwi amo hai khlai borok rokni bwkhano durbol khlainani digi thangwi tongo. Aboni bagwino tini sao je bo amo twi hinwi BJP o jotto Tiprasa rokno nahar baiya sak chini ADC ni kuno funding bo riglak hinwi bo adino bo chirigwi bo sao. Aboni bagwino ang sanani muchungo ADC area o tamo sudu Tipra Motha simi de tong? Aro khai BJP khlainai kwrwi, aro khai Congress khlainai kwrwi, CPM khlainai kwrwi. Je sa party phano khlai tong, bo ani Tiprasa, nini Tiprasa no ma chaya tongnai bwle, nwng jodi phan bond khlai tong kha, bondo khlai toni kha, state ni hoite nwng rang rohori yawi nwng khawi toni kha, nini borok no ma chaya wngnai bwle, abo de nwng nini borok no hamjakmani kwlai kha. Sudu chwng vote riwi, vote pass khlaiwi rohorma bai simi wngya, samung bo tangnani nangnai. Nwng tini Reboti Mohan Tripura MP saheb, nwng tamo, tamo khlaikha Tiprasani bagwi? Nwng yasi swrwi phunugwi, phunukjaknani moto wngwi tongkha tabuk. Amo simiya, bebak jagao no borokni apotti, Tiprasani manthai soktaino sannani thangmani jaga rogo. Bishes khlaiwi Roman script no twiwi chini Rampodo Jamatia MLA bo ba haino abono Devanagari bai se ma wngnai hinwi sajak. Tabuk haino hai barongbar wai re wai bo haino hai chini bebak jagao no bo chwngno kebeng kebengwi tongo. Taisa sajaoka Tripura hasteo je Christian hinwi swijak tongmani rokno ST certificate ni batil khlainani hinwi. Nwng khai boroni hinwi khopjaknai. Debbarma, Halam, Riyang jottono tini Christian community o Darlong jati rok bo tongwi tongo. Abo rokno jodi nwng ST ni hoite bonchito khlai khe, nwng khai Tiprasa ya de, nwng ba komor sugo komor sungnani lama se nai tong sio bwle. Abo suk jora borokni gyan buddhi kwrwi kotor jagao thangwi kasawi kok sawi mano hwnwi phan sotonwi kok sawi tongo. Phiya ba nijini jatino nijini dophano suklugwi tongmani aborok borok wansukya. Aboni bagwino ang sanani muchungo borok hai bororok, borokno gyani guni hinwi chwng sawi manya, borok hai murkho borok se kwrwi hinwi chwng sanai. Tamoni bagwi hinba Tipra Mothani chini bubagra Tiprasani bagwi aswk khlai tongo. Thangnai 27 tarigo meeting achugo Delhi o thangwi, IPFT ni bo thango, Tipra Mothani thango, tai amo hai khlaino chini je Chaudhary rokni bisingo bo kaisa Somajpoti hinwi tongo, sinijak, norokni yago bo tongna, aborokni bisingo bo thangwi yakunai tini a jagao achugo. Already first round kaisa meeting pai thangkha, tai duita meeting ni yagulo chwng chini solution mannani dige thangwi tongo takhuk tei bukhukrok. A jorao, a jorao tabuk je BJP o thangnai rok bo buma thangna teisa phaibainai, ang borokno se proshno khlainani muchungo lachiya rokno, borokno se ang proshno khlainani muchungo. A jorao norok boro tongnai, phaiwi boto swini soman phano chwngbo riya, BJP bai tongmung manya no manya hinwi sinai hai se. Tabuk chini bubagra aswk borokni bagwi tini Delhi o thangwi sajak bo fight khlaiwi tongnai, ang fight khlainai Delhi o tongwi, norok norokni area no samlok di hinwi chwngno plenary session o kok kwcharwi kok biyang thang. Tamoni bagwi tini kok khnaya wngwi tini thanglaina nangkhna, khoroknwi khoroktham khorokbrwi khlai laiwi. Abo chini minus point ya, abo chini positive se, chini abo je thangna muchungnai tabuk bo, i bazar hati o tongwi tongnai phano wngwi mano. Thangnani muchungwi tongnai thangdi chwng kuno apatti khaiya. Tamoni bagwi hinba chwng o durbol, chwng o durbol ta snamdi. Norok thangkai chwng teibo kwrak wngwi se bwchawi phaio. Tamoni bagwi hinba norok thangmani bagwino tini i bazar o bo chwng election paimani yagulo bazar soba khlaijakya phano chwng tini oro phaiwi bazar soba khlaiwi mankha. Tamoni bagwi hinba srai srai khe chwng samung tangnani muchungo, srai srai khe chwng borokni kokno, chwng dophani kokno chwng sanani muchungo. Aboni bagwino chini santai manthai bwskangni je sanairok sawi thangkha, tini ADC chini, chini ADC mannani 40 bosor kawi tongo, phainai August ni 23 tarikho chini 40 bosor complete wngnai. Amo hai khlaiwi chini freedom fighter rok baksa thwibaikha, okra chakra rok tabuk baksa kwthang khoroksa khoroknwi tongkho. Borokno bo chwng pogwi thanani ya, borokno chwng pogwi manya, tamni bagwi hinba borokni obodan. Abono swrwnglaiwino chwngbo tabuk rwngtwi rwngyatwi, chuktwi chukyatwi phano, sitwi siyatwi phano chini o bwskango samung khlainairokno nuhurwi swrwngnani hinwi tini dophani bagwi khaisilai tonglaijao jotono. Mantwi manyatwi khlai phano. Aboni bagwino chwng jora ma rilainai. Chini leader rokno chwng borom ma rio. Chini area o jodi kebo khoroksa leader achaikha hinkhe bini uklogo chwng tongwi bono chwng sakao tisawi thangnani. Abo chini kortobbo. Chwng khoroksa Tiprasa hinwi hinjakha hinkhe. Abo se ang sanani muchungo. Aboni bagwino aswk kok kolok saglak taibo chini oro kok sanairok tongo. Tini aswk sakbo hamtaiya, sorirokbo hamtaiya, ang phainani kok tongmani ya, hai phano tini phaiwi mankha first ang Kailasoro, tinino ang first phaiwi norok bai baksa oro meeting khlai pai manphaikha, bazar soba khlai pai manphaikha, belai kheno tongthogo khakchango, taibo bwskangni salrogo chwng taibo phailainai, taibo amtwi kheno samung khlainai, kha ta baidi takhuk tei bukhukrok marok pharok, chwng taibo kwrak khlaiwi bwskango samung khlailainai, yak bai yak romwi chwng samung khlailainai, kebo okra kotor kusuk kebo kwrwi oro, jotto chwng soman. Tamoni bagwi hinba chwngno tini sak jora twi 70 75 bosor chini Tiprasani vote paiwi borok vote naharwi chwngno phalwi borok chawi tonglaio. Aboni bagwi se chwng tini kha sinani nangkha, chini khao dukho nangnani nangkha, chwng kirinani kwrwi, tamoni bagwi hinba chini sago Tiprasa bubagrani thwi tongwi tongkha hinkhe chwng bubagrano naisingwi tongnai. Chwng aswk din sorkarni facility ma chawi de tongba, ma chayawi no tongkhna bwle, tai kisani bagwi, tai duita mas. Chwng bubagra naisingwi tongnai, bubagra jeswk din jora twi chini je solution tubui phaiya sak jora twi chwng bubagra naisingnai, bubagrano lam, bubagrani loge chwng tongnai. Aswk no wngsithung, tini ang aswk kok bara saliya, ani o kisisa kok samani orono mwthakha, jotono hambai, bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha, YTF, TWF ayuk lokthung. Belai belai khe hambai chini borom gwnang jwkno.